Horas, selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tangyang nami, toktong mahita di bagasan hahipason, dohot pangaramultion ni Tuhata. Napurat tano-tano, rangging masih ranggongan, badat tape padau-dau, todita masih gonggoman. Hamuaka damang do dainang, adorakso tatangihon hatani Tuhata nagabe jamita, di mingguta sadarion jumulu mahita martangiang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata nagabe jamita di minggu palmarum sadarion ima nadi enet sian buku pesalmen biddu 30 sada mamuka sian ayat 8 rodi ayat 10 sinodangan ni tema manang topik marulupulup ala asini rohani debata bersoraklah akan kasih setia Tuhan. Ujahama dihita tapai hutihut di bagasan rohat tabe songonoma hatani Tuhata. Sai marulupulup jala marlas ni roham maau bahen mida asini roham. Nati natakmu dangolhon namar binotoiho diaka hagugutan ni todiki. Jaladang di pada poto au tutangan ni musuh. Di pajong joko do patu di halabason. Hasi maroham diau alija hoba ai hagugutan duau. Pola do lotok mataku binahen ni haarsahon. Maras do rohaku do dagiku. Ainunga sudah nguluku dibahen hamarason. Sudah dohot akatautku dibahen anggu-anggu. Merus do guguku dibahen do saki. Jaladang mangalobe holi-holiku. Jadi gabe parbiliat doau maradupon sudi aka alokku dohot hobar huhudul. Jala tarsonggo situ tudo aka dongaku magudang. Marsidik-siding bedo aka namarnida au di balian. Nungatung lupa au sian roha songon halak namate. Subukon ngar-ngar na abolongan nama au. Ai sai hupa bigi-bigido husip-husip ni torop halak. Habiaran humaliang. Sai marluhuti do nasida martutupiau. Mabuat hosaku do dipikiri nasida. Alayang guau tuho do au marhaposan alija hoba. Nikku do hodo debatakku. Marguru tutangammu do akapar soryoki. Sai palua maau sian tangan ni aka musuku dohot sian aka na mangalotongi au. Ima hatani Tuhata. Dihamu aka manami dohot inanami sudihita namarlas niroha di mingguta sadarion. Di sadatiki pajupang ma opat halak namarale-ale dilaponi opuni sitaronggal. Guarni na opati, si selamat, si bosur, si sehat, doho si butong. Satabi molotungadong guarna sarupa. Jadi di suku si selamat ma dongan na natului. Innay bana ma. Ahama narumiko dinguluon. Dungi pitor dia lusi si bosur ma ibana. Didok si bosur ma. Anggona rumiko diau ima arta. Alasanmu dia madok songoni ninna si selamat. Roma si bosur madok. Buktina sude do halak naing mamora. Sude naing adong mobilna. Sude naing adong jabuna. Adong rukona. Adong gedungna. Naing gudang horbona. Naing gudang tanona, dohot akka arta na asing. Pokokna arta mana rumikot ninna si bosur. Saala kau kawan,
Pitornin na si seha ma manipalihatan ni si Bosuri. Molo diau narumikot ima kekuasaan, waso, bereng. Sudi na yang berkuasa. Sudi na yang presiden. Sudi na yang gubernur. Sudi na yang bupati. Sudi na yang wali kota. Sudi na yang camat. Satu kapal hapung. Di mana-mana orang rebutan kursi. Ninnay bana meyakinkan akadongan nai. Makatay masih butong. Na gudang kesek musudi. Ninnay bana. Say arta donimu, say huwaso. Tuahay ang gumaledo butuhaon. Ninnay bana ma say songon namuro. Say arta, huwaso. Manang nabutok ko di ba ini? Ninnay bana. Ang gudiyaw narumiko butong. Kenyang. Molo nga butong. Selesai sudi persoalan. Ninna. Hamu maju. Adong madok. Hadapi pagi dengan senyuman. Daktohoy. Husuba songonin at tuari. Senyum-senyum mau pagi-pagi iholadungo. Hapi jam siang nga mali. Jadi ang gonarumik ko kedean. Butong. Titik. Hinnay ba na may yakinkan diri na. Amu dongan sa porseaon, molo tuhita madisukun wain, suku-sukun na sarupa. Dia manarumik ko dihita. Dia manarumik ko di ngulum. Buya nota Lucy di kolom komentar na dong di channel. Alay terlepas siyan akaalustayan non, Roma si selamat ninnay ba na ma tudungan na natuloy. Sala doha mo natulu, dang pas alus munay. Tohodo rikot arta, rikot huwaso, kekuasaan, jabatan, hudulan, rikot do butuha, siubeon, rikot si panganon, rikot parabiton, dohot akan nasingi. Alai molo so selama doho, molo terancam do terus ngulum, aha malapatan ni sudi. Lauho tu jabu, tarok tohon, terancam ngulum. Lauho tu kantor, terancam ngulum. Mardala ko di dalan, tong terancam. Manang na tu dia holau, dang dijami keselamatanmu. Buat apa semua? Ninnay bana ma, mga lusidongan na natuli. Apa gunanya kita punya harta selangit, punya kedudukan yang tinggi, tetapi nyawa kita terancam terus, alias tidak selamat, tidak aman. Jadi narumik kok kawan, ni nasi selamat marupa ni, dang nakibetula sarupa guarhu do nanaing dohonokon neban. Selamat, aman, sonang, melua, mudup pita sonang, mangula ulaon sonang, mardala di dalan sonang, lau tu kator selamat sonang, melua hita sudisian paramaraan. Alay bayak ko majunuay. Tunglaw suditio po mas hebeng saguni satas. Anggo terus do terancam gulum, terancam hosam. Tuahay. Alani selamat raga, selamat jiwa, selamat di tempat kerja, selamat di rumah, selamat di dunia, bahkan selamat di akhirat. Pokoknya selamat masudi. Amin. Hamuak kamang dohot tamuinang rasa aman, rasa selamat adalah kebutuhan semua orang. Siapapun. Agama apapun pasti saya yakin mengajarkan ini. Kita membutuhkan rasa aman. Kita membutuhkan selamat jiwa, selamat raga. Iru na taida di bagasa turpuk jami taon, totu dang boy tabereng mamuk kasian ayat 21 ayat 10 nomi. Bahkan mungkin ikut tajaha do sian ayat sebelumna, sian ayat sada. Molo di Alkitab dibahid do judul ni pesalmenon, aman dalam tangan Tuhan. Molo di Bibeli di dok
tangiang mangido haluaon sian musuh. Jadi molo tapadu muna duaon aman dalam tangan Tuhan, tangiang mangido haluau sian musuh, kan inti na sarupa don wae, naing sonang, naing malua. Marumang tangiang do pesal menon, tangiang mangido haluau, mangido rasa aman sian Tuhani. Aha huroha mabahin ibana dang aman, maksud na parpesal menon. Dido ibana dison na mabahin ibana merasa terancam, merasa tidak nyaman, merasa tidak aman, bahkan selalu di dalam ancaman, ima musuh. Ise musuna. Dan apalah didok guarna. Taksi situlu mata ni horbo. Alai pangalaho naido na di Papua. Ima pangalaho nasay toktong mangonggop hosana. Nasay toktong mangonggop naing mabuat hosana niyan. Lapatan na musunai ima seseorang tapi tidak disebutkan namanya. Bukan sesuatu. Dirajumi parpesal menodo nasutuk guguna peluahud dirina sian musui. Daktuk guguna peluahud dirina. Hola Tuhan debatado nagabe partano batuanna. Hola Tuhan debatado dirajumi oding-odingna jala pangalua-luanna. Idu asa mulut tapai hutihu nakinayati. Sesongon na curhat do parpesal menotu Jehovah. Di pabuay bana. Dangarong margelo biau, dang margugu biau. Ngasih songon na mati huila lain ni bana. Buasa curhat ibana tu debata. Ala porsia do ibana. Pabua Tuhan debatado natuk pangalua-luan. Jalan natuk paluahon hosana sian tangan dimusui. Jadi dia yakin, dia percaya bukan seberapa kuat musuhnya, bukan lagi. Tapi dia percaya sekuat apapun, sehebat apapun musuh yang menghambat hidupnya, ada Tuhan yang lebih perkasa, yang lebih maha kuasa, mangodingi madongani ibana. Marulupulup jala marlas ni roha ibana ala asini rohani debata di nguluna. Asini rohani debatai di pataridahon, di patuduhon merhiti-hiti pangurupion ni debata, padonganion ni debata mengadupi musui. Jadi asini roha tidak selalu berupa materi, material, tetapi rasa. Ada rasa aman, ada rasa tentram. Moluet de tema dok sonang di labung Yesus, sonang narotusi. Unang beho mabiar, tauduti ma. Ay ditatap debata dangolna jala si parbinoto debata di hagugutan. Odo na macayarka. Hamu kadongan sa porsiaon mingguta margoar minggu palmarum mare-mare. Dia do hadumuan ni turpukon tuguar ni minggui. Minggu palmarum identik doho panumunumuan ni natoropi ujuro Jesus tu Jerusalem. Songon naung tabigi di turpuk epistel sian Yohanes 12 ayat 12 rodi ayat 10 nomi. Dirajumi natoropido Jesus naroi ima sahala raja takasude dido. Jala si palua. Idu asa dijuhun na sida Hosianna. Hosianna merlapatan hupang ido hami palua mahami. Kami mohon lepaskanlah kami. Mangido haluau siat dia. Mangido na sida naing malua sian musuh na sida ima. Guguni panggunggomi Romawi. Songonima nang las ni rohata di nguluon. Marlas ni roha hita manomu doho majakod Jesus sibuan haluaon dohot hasonangani.
songo pajak ko dohot panguluponon ni natoropi di Jesus ujubongot ibana tu Jerusalem. Ro Jesus tu portibion na mabuan haluaw do pola sahat tu na mate tarsilang ibana laho paluaho kita sianak kadusata. Paluahon hita sian hamatean na mabibiari hitai. Ay sada na paling tahabiari di nguluan ima hamatean. Alay porsia mahita jala tutu mata jahay. Nung ngatalu hamatian di bait Tuhan Yesusi. Alay sa hatu sadaryon. Nang penaung ditaluhod Jesus hamatian ni say toktong do tahabiari hamatian. Ibarat ni borong-borong nga dibuat niya sorop na. Alay say manggwi-gwi do pe ihurnay. Di madjamay hurnay pe hita toktong do mabiar. Ay say tapikir di sido pe sorop na. Songoni do nang hamatian ni. Jadi Jesus rotu portibion. Laho manaluhom musutay. Paluaho kita sian hatahuton. Marhiti hamatiani. Paluaho kita sian akka dosata na mamatehoni. Datung solas rohata. Jala marulupulup todita. Ala ro Jesus paluaho kita sian musuta na jorbuti. Ima hamatian. Atong tajakom maibana. Taulup maibana. Las marohata manomu tuhatahi. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan dihatam na hubigi hami. Pasu-pasu mai jala pauraton di bagasan rohanami bi. Asa di perbuihon hatami akka perbuin na dengkan perbuin na tonggi. Dayon nami. Dayon yaka na humaliak kami. Pasu-pasu mahami saluhu na manang didia pehami maringanan. Tupahi ngulu nami, tupahi nang akaulaw nami. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amen.